E televidentenan, nos ta aki huntu ku señora Selima di Fundashon San Nicolas, ku ta eigenlijk e pilar tras di e fundashon aki. Ku manera boso mes a skucha awor ta di 5 aña ku nan ta organisando yegada di San Nicolas aki na Boneiru. Nos tabata ke sa di dje mes, mirando ku awor nos a tende a bisa algun kos, duele na nos kurason, pero nos ke pa e mes konfirmá nos na promé lugá kon a bai ku e organisashon di e aña aki, apesar di tur e difikultatnan ku tin, pa COVID, entre otro, i tambe kiko ta e plannan pa futuro. Bon, televidentenan, un dia mas, bon dia i danki pa e oportunidat serka boso na Dutch Caribbean. Bon, mi tin ku bisa e aña aki, ja, eigenlijk nos no tin mag di bisa ku no tabata bon òf algu asina, pero asina great tampoko nos no a eksperensiá hopi kos. Nos a pasa asina tantu difikultatnan pa nos por a yega awe toch na un live streaming pa toch mucha na kas por mira e yegada di San Nicolas. Pasobra fásil e no tabata. I kiko ta e plannan eigenlijk pa futuro? Paso, ja, m'a skucha awor ku intenshon ta eigenlijk pa para, deep down lo mi no tin gana, mi ta kere meskos ku mayornan i tur ku ta ligá na e komishon aki lo no tin gana, pero ki ta otro proyektonan òf plannan ku tin den futuro pa boso par? Si, mi tin ku bisa Komishon San Nicolas lo no kibra, nos lo keda eksistí pa ta aktivo durante e periodo di San Nicolas. Sigur, sigur, nos lo bin ku kosnan great pa e muchanan di Boneiru. Yegada sigur ku nos lo no organisá mas, pero sigur, sigur, nos lo bin ku kosnan great ke men nos ta bisa muchanan na kas, keda pendiente pa esaki. Wel, bon, danki, Tante Selima. Nos a mira kaba ku akinan e aktividat a kaba. No imaginá mi ku Tante Selima tin ku bai sigui den e stoet pa rekoré barionan di Boneiru i mas tardi tambe aya na Rincon. Danki, anto di nos parti nos por deseá boso hopi forsa. Ok, masha danki na boso tambe. Anto, aki tambe mi ta deseá òf mi ta invitá eigenlijk tur muchanan ku ta na kas, sali para pafó, wak e ruta ku nos tin riba nos komishon página di Facebook, Komishon San Nicolas. Boso ta mira unda tur e pichers ta pasa para pafó, zwaai nan, yama nan yo. Danki, Tante Selima. Masha danki. I televidentenan, asina ku nos a presentá pa bo yegada di San Nicolas 2021 direktamente for di e waf aki na Duana.